געווען ביים ציון פון הייליגן ריבניצער, טרעף איך א אינגערמאן וואס איך ווייס, איך האב שוין אפאר מאל געהערט פון יענע מעשות ביים ריבניצער, ער קומט אסאך צום ריבניצער ציון, דער אינגערמאן איז א בעלזער אינגערמאן וואס ער טוט א, פירט אן א חשוב'ע צדקה organization, און איך זאג אים, זאג מיר עפעס א מעשה, איך האב נישט געהערט, שוין לאנג נישט געהערט פון דיר עפעס א ריבניצער מעשה, און זאגט ער מיר אז, ווייסט מיר, ער זאגט תהלים נו נו, זאגט ער, איך האב שוין פאר א יאר צייט נישט געהערט פון דיר קיין מעשה, איין גוטע מעשה. זאגט ער מיר, איך פיר אן א צדקה organization, און אליין הושענא רבה ביינאכט, נאכט הושענא רבה דאס יאר תשפ ה, בין איך ארום געגאנגען בעלזער בית מדרש שאפן געלט פאר מיין organization, א איד האט מיר געגעבן, איך מוז די נאמען פון דעם איד, האט מיר געגעבן א סכום, ער זאגט מיר, איך וויל דיר עכט געבן מער, איך ווארט אויף א loan זאל דורכגיין פון די באנק, ווארט אויף א loan, הלוואה פון די באנק שלעפט זיך שוין זייער לאנג, עס זאל דורכגיין די loan, און איך זאל געבן א שענערן סכום. זאג איך אים, איך בין נישט, איך בין דאך נישט אין הימל, איך בין just א גבאי צדקה, אזא מארגן ווען מיר ציען פון ריבניצער רבי'ן, הושענא רבה, כ'וועל מזכיר זיין, לאמיר האפן זען גוטע בשורות, הושענא רבה א שעה פארן זמן, הושענא רבה נאכמיטאג בין איך ארויפגעגאנגען צום ציון פון ריבניצער, כ'האב מזכיר געווען דער איד דארף ווארטען פאר א loan זאל דורכגיין און ער וויל געבן סכום לצדקה, שוין, זאגט ער יעצט האב איך געמאכט א dinner פאר די organization פאר די צדקה, כ'בין ארומגעגאנגען לאדענען דעם עולם צום dinner, צוגעגאנגען צו דעם איד אויך, איך לאדען דיך צום dinner, ציילט ער מיך, כ'ווארט שוין אפאר חדשים וויל איך נישט ציילן די מעשה, מוצאי שמחת תורה צוויי טעג שפעטער, באקומען מישט מיר אויפן טעלעפאן און ווייזט מיר זיין טעקסט, מוצאי שמחת תורה האט ער באקומען א טעקסט פון די באנק די loan איז דורך, דא האט זיך געדארפט שלעפן נאך אפאר חדשים, אפאר חדשים האט זיך געדארפט שלעפן, האסט מיר מסכים געווען ריבניצער, איך וויל דיר געבן, איך האב דיר צוריק צו געבן א שיינעם סכום, איך וויל געבן א שיינעם סכום, זכות יגן עלינו כל ישראל, ס'דערמאנט מיך א ענליכע מעשה כמעט די זעלבע מעשה, א אינגערמאן פאר צוויי יאר צוריק ג' אייר געפארן צו ר' שייעלע צום ציון ג' אייר ער מיט זיין ווייב, און נאך ג' אייר טרעפט ער מיך, זאגט ער מענדל הער די מעשה וואס כ'האב געהאט, איך האב געקויפט א זומער הויז אין די Catskills, און די developer האט צוגעזאגט אז ס'גייט זיין approved פאר mortgages, ס'איז אזא מ'ברענגט, מ'שטעלט צאם גאנצעטע הייזער, מ'ברענגט אראפ אזעלכע blocks אזוי ווי האלבע דירה האלבע צימערן מיט trailers, מ'שטעלט אויף א, כ'דענק שוין נישט די נאמען ווי ס'הייסט, און די developer האט צוגעזאגט ס'גייט זיין approved פאר mortgages, למעשה. ס'איז שוין צוזאמגעשטעלט און ס'קען נישט ווערן approved פאר א mortgage, די באנק טענה'ט עס הייסט נישט קיין הויז, ס'הייסט נישט קיין געהעריגע הויז, ס'איז א שטיקל כאילו א צוזאמגעשטעלט ווי א shed, איך ווייס ווי זיי רופן עס, ס'איז נישט ממש קיין הויז, און איך פלאג מיך ארום און מ'האט שוין פלאגט זיך שוין, און ס'איז שוין יעצט זומער, ס'איז שוין נאך, ס'איז שוין, ס'איז שוין כמעט שבועות און מ'וויל שוין נוצן די זומער הויז און מ'קען עס נישט נוצן, ס'איז א מורא'דיגע שאד, מ'האט באצאלט געלט. מ'איז געווען יעצט אין אין ביים שייעלע, מיין ווייב האט מתפלל געווען, אויסגעזאגט תהלים, זי האט מתפלל געווען זייער שטארק אויף דעם אז ס'זאל דורכגיין די mortgage, אזוי פארציילט מיר ווען עס איז ארויסגעקומען פון עיקר סטירה א וואך צוויי שפעטער מיט די צייט, און זי איז ווייב האט געענדיגט תהלים און זי איז געזיצן דארט, איז געזיצן לעבן איר א פרוי פון איינע פון די states, פון איינע פון די states, א מער א מאדערנע, זי פרעגט פארוואס ביסטו געקומען, וואס ביסטו געקומען, זי פארציילט זי האט א עלטערע טאכטער העכער דרייסיג יאר זי דארף שידוכים, וואס ביסטו געקומען, זאגט זי, כ'בין פון מאנרא, כ'האב געקויפט א דירה אין די Catskills אין די און די באנק, איך קען נישט ווערן approved פאר די loan, זאגט זי, איך בין דער אין א אנדערע state פאר די באנק, איך בין דער וואס approve ט loans פאר די באנק, זי האט דעם דזשאב, ער האט נישט געוואלט זאגן די נאמען פון די באנק, זאגט ער, ווייל ווי נישט איז דאך עס א illegal זאך, ווייל ווען מ'איז קערעסטיר approve ט מען א loan, אבער וויל ער נישט זאגן נאמען פון די באנק, ס'זאל נישט ברענגען קיין עגמת נפש פאר יענעם. איך approve די loans, ביז צוויי וואכן איז approved דיין loan. פרעג נישט קיין שאלות, איך פיל ווי רבי שייעלע בעט פון מיר די טובה, און ביז צוויי וואכן זאג איך האט מען עס פארציילט מיט א גרויסע שמחה. דער אייבערשטער זאל זיך חיזוק געבן כל ישראל. עס קומט די שבת החודש, שבת החודש איז א חודש זה לכם, ס'איז למעשה וואס דאס איז די הקדמה צו פסח, די הקדמה צו צו אונזער גאנצע כלל ישראל פאר יציאת מצרים, החודש זה לכם, דער אייבערשטער זאגט נעמט די לבנה, די גאנצע מערכת השמים, ס'איז משועבד לכם, ווען בית דין זאגט ס'איז ראש חודש איז ראש חודש, ווען בית דין, די גאנצע מערכת השמים ווענדט זיך אידיש קינד, א איד מיט זיין תפילה קען איבערדרייען אלע בענק, קען איבערדרייען די גאנצע economy, דער אייבערשטער זאל העלפן זאל מען זוכה זיין צו מאכן די ריכטיגע הכנה צו פסח מתוך שמחה, מ'זאל זוכה זיין צו גלייבן אז אין עוד מלבדו.